Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Lôn tuan bak uroe nyang berbahagia nyoe sosialisasi P4GN, yaitu pencegahan, pemberantasan penyalahgunaan dan peredaran gelap narkoba bagi warga sekolah SMP 1 Negeri Baitussalam. Nyoe acara deungon Dinas Pendidikan dan Kebudayaan Aceh Besar, BNN dan IKAN, Inspirasi Keluarga Anti Narkoba dan Sanggar Seung Samlako Peduli Adat dan Budaya Aceh. Alhamdulillah, pujoe keu Tuhan nyang peujeuet alam langét ngon donya. Nibak uroe nyoe até ka seunang di ulôn tuan, syaé ulôn ba deungon aneuëk-aneuëk miet disinoe. Hayeue hana ban, nyoe kheueh harapan ukeue syedara. Kamoe jak peugah-peugah beusah di Tuban, bahaya hai rakan teuntang narkoba. Lôn dari Seung Samlako wangée o rakan, nyoe meuwakili rekan-rekan ubé-bé nyang na, dan na lom keunoe nyang dari IKAN, bunoe hai rakan ka materi geuba. Nyoe kheueh di kamoe peunteng hana ban keu adék badan nyang dara-dara, atau nyang muda-muda mandum harapan, peuduli hai rakan bak tanyoe dumna. Phon bak rumoh bak poma teusayang, óh lheueh nyan keuluwarga rakan lom ayah anda, dan bak keuchik gampông peunteng hana ban, tajaga lingkungan beujiôh narkoba. Nyoe bak sikula, bak peundidikan, meunoe keu macam wangée syedara, tasosialisasi sigoe-goe bahaya narkoba nyan, bék sampoe harapan rusak etika. Nyoe lagée Pak Juanda meuwakili IKAN, gobnyan dari dosen Ecubang pih peunteng lagoena. Keu mahasiswa geubi sigoe-goe masalah nyan, ngat muphom hai rakan bahaya narkoba. Sudah, sudah. Meunan cit ulôn nyoe dari seuniman, lôn bi harapan ngon seuni budaya, supaya aneuëk tanyoe di masa depan bulée beuteurang wangée syedara. Lôn harab dan lôn meulakée teuntée bak Tuhan, seumoga aneuëk-aneuëk harapan beutroh ban cita, peue nyang ka dimeuheuet beujeuet ya Tuhan, aneuëk nyoe ceumeurlang bak saboh masa. SMP 1 Baitussalam, mudah-mudahan harapan dumna beujeuet keu polisi, beujeuet keu bupati, dan beujeuet keu ibu bidan, dan beuna harapan beujeuet keu ulama. Nyoe kheueh nyang peunteng bak kamoe harapan deungon catatan bék keunong narkoba. Inoe mantong dari kamoe Dinas Pendidikan dan Kebudayaan Aceh Besar dan seluruh guru sikula, baik pun inong maupun agam, SMP 1 Baitussalam, dan lôn tuan dari Komunitas Peduli Adat Seni Budaya Seung Samlako, Cik Media House, dan Bapak Juanda dari IKAN, Inspirasi Keluarga Anti Narkoba, dan juga masyarakat sikula banmandum mendukung geutanyoe dalam rangka memberantas narkoba. Narkoba musoh geutanyoe mandum. Cikheun tiga. Sigoe teuk. Narkoba musoh geutanyoe mandum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.